Hada ningthau tu kauba kauman na shu kawida narum thupi taloi ton khudul punsi oi credo hada ningthem mi pangda pangman na shu pangida sena jawo sana tang jalurel o niragani taloi tonna munkragani kanana hanjina khudol oyu haina hemarani asi tumanni adubo achamba tuman natte sana igi tumanni yumnak sagai phongna natraga lona onglurabi atopa nupagi tu oirurabi maugi singda lona phongna chalurabi asengbi mau sengdrabi leishabibo tuman kaubani amanba hakchangni mansilaba punsini mapuroibana lobiruraga langthokpiramba Mekup khara nungairu mamal leirakhidaba irai laina kauthokiba nupini thagoi taha chelaktuna paudu tamle leimasi jaton paudu bu tajribrane hayu thagoi kari pauno ne laining thona nangbu magi manai amada katkhre hai ngasai ko nung darbarda mankhum sidum phajabra thagoi aigi ning themgini madine leihau leiren se yamna ngauje tumli mon makhada chatli makhutna pai phamli manakta thami nangsu urini sana konung pumba leihau pambina pumthan thalidana si aigi ning themgini ne thagoi sijaton aina hangbade khumde asengbagi nangse pithok pikre manai angom ning thau machanupa mataududa shrijutna haima soklene kaino sijaton cheksina yengbiyudo monkhum angobase sana ina pumchu churi cheksin dabise ngasigi korau ase pamna pamui ngasina ihen chu heli phajaba korau nang silip lugaba aibu tuman oihanbinu hemarani hanjin ningzaruba korau maso ningthemgi michangni thuna dum lamjel chen khragum khoman chanugi mitta uhanki thagoina matung in phiyom ama paiduna tabli thoglai leihoro sana konung leihoro ningthau tu kauba leihoro ningthem nubi mingthon khoman chanu tumba sungamde miyumni thagoishu sum ningsingba helai famungdagi kumtha kagi kachilduda leimai thakta subchinduna famlikan thongdo ge hangdo murti ama mamit arangba anido hana urei kina mamaido phizina lodsenjai khuman chanu kaishu haida changlakhiba nupado famungda kakhatuna hipki mai leithokki faglang romda mamai masa loina leisenkre ma lei udrabra fana kuina leikre thaumai aduso mushi dagi mutki gadauri hemarani mutlamdai mairi chauna chakhatlakpaduda munna yengli machi lengde nupadu tumkhre khalloi kariming kobage ahanba wahang hema mangonda hanglaklibani khallasu khumbangamde nangbuni kachinda leiribi hemarani kauzai hema haina kauge sitani pumchiksu chikre thaumaidu sumut pungmam ahingduma mamal leita loishin hankiba animaknadi khangkhideko kayam magun leikiba pungja singdo konata taksi solhaugani nong mamamai thang hema mana hangani kaidawna thengnaroi nangse aiga angom pari hanbana khumgani asum hainagre aini nangbu nungsibase khuman chanu nangbune ningthem thawai oibiyo hada leising phajabi leinung shidi lam yobi thamoi kagi leichal o ningthem thawai lobiyo khudul saklon oikhrabi leiman nangbu pamubi angom thawai oibiwo ahingina singare
molang khagi singilwo malla malla leinungshi